April 4 arnia ni kang sam Doldoli Reserve Forest arlo latum Central Nursery pudo la Central Nursery long la forest staff atum ke sang adim lo ke hon adim lo la so temporary shed do hala so shed la miscreant atum me kai chok busar julong lo la peneli tum adim dam lo hala so kar julong ateng pen la pen ke kada ke thek dam long ta la son lo la so temporary shed abang la so hem abang ke piluma la tum kai chok kita forest department asor immediately react lo la pen ke alang litum aladak la so hem puthot kim thulo tangpelang sita kim thulo la sinilitum la so miscreant activities lo arson attack tu sinilitum pulo la bangke nilitum condemn lo la bangke la so arson bangke kupiluma nilitum kamatha teng bangke part of the continued and planned la so kupiluma encroachment into Doldoli Reserve Forest. At Doldoli Reserve Forest ke under large scale and open encroachment labangke all the authorities concerned have also well aware of that encroachment. Asinili tum appeal bangke pini Ladakh DC phan memorandum pilo laso memorandum ki pia tenge alang liphan sita pachini lo lapen ke damtang chuning aningkan council CM kekai ke pha meeting along sita me Ladakh consultative committee lapen ke standing committee puseng lo border alam kador ke langya phan sita labang so a committee ta sengchot lapen ke ave non sita me laso incident doko ka sita me laso committee ta in summary lasi langdam lo pulote kopiluma labang so reserve forest abang ke kopiluma non kivirhi anatsi dambom lo lasi nilitum la JACAS lom pen JACAS along ado KFA do KSYC do la pen akapreka song atum do KSA litum anat pen ke labang so reserve bang rainangi bang ke la reserve forest ke very important from the point of ecological and environmental point of view ala so nat pen bang ke la ke rainangi la si dak arlo ke do atuma nilituma demand bang ke la so lo demand dak ke tok do na teng bang ke arlo ke do elements nahok penoi pu penoi pu phapu penoi sita la arlo ke do Ladakh la so encroachment atowar ke to encroachment ka encourage so elements atuma kan ke immediately evict